Nyob zoo, hnub no ces yuav mus pab tus muam thiab tus yawm yij nkawd chaws nyuj heev xwb no ces ho mus saib nyuj thiab ces yuav caum peb tas. Tsoom phooj ywg na, hnub no peb mus saib liaj thiab mus nrog tus yawm yij ntes nws tus nyuj ua kauj ntswm nyuj na. Ho txhua leej txhua tus ho caum thiab soj qab nrog peb pem puag nram liaj mus saib liaj thiab mus saib nyuj na tsoom phooj ywg na. Ces nrog peb mus ua ke na. No ces peb tuaj txog nram liaj na ces yawm yij thiab tus muam ob niag mus pem roob na, yuav mus saib ob tug txiv nyuj, saib nyuj thiab peb mus lov qhov ntsuag noj na. Qhov no ces nce no mus pem ntawd, ob tug kuj tias kom mus nrog ob tug txhom nyuj ua kauj ntswm nyuj thiab no ces hnub no nrog ob tug tuaj mus saib nyuj thiab, ho mus ua kauj ntswm nyuj thiab ho mus nrhiav qhov ntsuag los noj na, ntsuag xyoob qeeg na tsoom phooj ywg na. Tam no ces peb los mus tsev na, lawv tus muam thiab tus yawm yij nkawd, peb tuaj mus pleev nkawd tus nyuj ces ho txhom tsis tau, ces zaum no peb ho los mus tsev lawm. Peb tawm los txog no ces tshav kub kub me ab tag zog ces tseem los so ntawm no, so ntawm no ib pliag ces mam nkawd los txog peb mam li mus na. Ib leeg tau ib qho ntsuag me me li no xwb. Tuaj mus rho ntsuag no lawv me me. Tais dub lawv ua ntej tag. Yog no ces peb los txog nram tsev liaj ces ho mus khwb ob peb tug ntses thiab yuav twm ib qho qaub taub ntoo na. Peb khwb tau ob peb tug ntses no ces yuav muab cov ntses no coj los ua su. Ib ntsis ua tau li cas ces mam ho rov qab tso rau peb sawv daws saib na. Tam sim no ces tav su thiab peb mus saib nyuj los ces tav su ces los ntses noj li no ne. Tav su ces peb los phais ob peb tug ntses no noj, ua su noj na. Tus me nyuam no yog kuv tus na, tab tom pib mus kev xwb na. No ces peb ho tuav qaub tsob ntoo noj thiab. Nram liaj no nqhis nqhis qaub tsob ntoo kawg li. Tsis tau noj tsob ntoo ces zoo li siav yuav tu li. Nqhis qaub tsob ntoo tshaj plaws na. Hauv no yog nqaij nas na, nqaij nas txheeb na. Muaj ib qho nqaij nas txheeb no rau peb sawv daws tau noj thiab na, tseem npau npau li no. Tam sim no ces ua su siav lawm na, ces peb tab tom noj su na, tsoom phooj ywg na. No, ntses, coj peb mus saib zoo na. Ntses pas nis, nqaij nas, qaub, tsob ntoo tuav, kua txob, mov, ntxim qab tshaj plaws tsoom phooj ywg. Ho peb noj mov ua ke na, noj mov nram liaj no mas qab tiag tiag na. Li no tsoom phooj ywg na, los peb noj ua ke na. Li no xwb na.